Kwv tij neej tsa thiab cov phooj ywg, kuv coj nej mus saib tsob tshuaj ntsuab no na. Tsob tshuaj ntsuab no yog cov nplooj zoo li no na. Tsob no mas yog cov haum raws roj ntshav haum na, ces tuaj pos li no na. Tsob no mas yog tsob pos no kho rau cov uas mob tes taw vwm na los yog mob lauj kaub no na. Ces nws tuaj cov pos li no na. Nws tuaj cov pos no muab tham qhia no rau sawv daws. Ces rhaub haus ua hnub ua hmo xwb ces zoo na. Ces thaum koj tws tag nrho ces tawm kiag cov kua mis dawb paug li no ntag na. Ces koj muab cov kua mis los yaim kiag, ces qab zib, qab zib. Ces tsob pos no yog pos qab zib na. Tsob pos qab zib no kho tau ntau yam na. Yam thib ib ces yog nws loj li no na. Yuav muab tham qhia no rau sawv daws, leej twg nyiam no los kuj ho muab khaws cia ua tshuaj tej thaum pom qhov twg thiaj li pom qab coj los khaws cia siv. Tsob no yog pos xwb os, tab sis pos qab zib na, tsob no pos qab zib. Muab tham qhia no rau sawv daws na. Ces leej twg ho xav tau thiab no los hais os, kuv mam li ho nrhiav rau nej na.